Ma, woi, ma, woi, woi, woi. Sholat isya dulu guys, terus tidurnya di kamar. Ini tempat membuat tiduran aku sambil nonton TV. Kamu mah nonton TV kok tidur mulu kah? Geser, udah sono. Tak kasih suruh tidur sore nih sekarang. Nah, nah, sono. Acana sholat isya dulu mah, terus tidur. Jangan tidur terlalu malam. Bangun pagi, ya, mak, ya.